Lumbajong constituency arat keduk kesung pen kepajok ponji apharman kaparjap ason, Lumbajong Youth Team ingdeng kethom kapaman ponji aphan Inglongkeri Model Village, Lumding Road, kilometer 24, Mondol Rongpi pathu aklam Community Hall alongsi paman ponpo. Lasonsi ko-ansi kesik kedang ketanglo ma pu pen pini Chiti niphai 23 arni Lumbajong Youth Team ameiphu Thengbeng Engleng, kongchunbang Harsing Hanse, Rapdihin Rimbang, Mongol Sing Terang, Jonasing Bey atum pen humri dam. Lapen phan 100 angbong pen phan 70 anke ketang pon angthek thek pon longlo. Lasonsi labangso ingdeng kethom Lumbajong Youth Team kesomarni rat ameipi kepado along ongdung Lumbajong arat do-an ta kacherap kachetodun pen kachetongdun vekji aphan ta Lumbajong Youth Team ameiphu Thengbeng Engleng lapen kongchunbang Harsing Hanse atum pen kachiningri pon pedo.